Oke, kawan-kawanku semuanya, salam tekukur, salam satu hobi. Nah, jumpa lagi dengan kita di channel tekukur, gue bilang kawan-kawannya. Nah, kita mau mikat dulu di lokasi ini. Ada target suara ngebas di sini kawan-kawan. Nah, ini lokasinya belakang rumah, ya. Nah, biasanya di pohon yang gede ini dia. Jadi kita cari lamannya, dimana kira-kira yang pas nanti lamannya ini. Nah, halnya sawahnya belum panen, ya. Nah, ini lokasinya kawan-kawannya. Jadi kita mau coba tarik ke daerah sini. Memang ini jalan ini, tapi nggak ada lagi laman yang bagus. Kita pilih di sini aja, kita bersihin. Oke kawan-kawannya, nanti kita tarik ke sini, akan turun dari pohon ini. Oke kawan-kawan, mudah-mudahan prosesnya cepat. Soalnya raciknya harus rapi nih. Andalan kita sejatar lagi cedera. Oke, ikutin terus video kita tentunya di channel tekukur, gue bilang kawan-kawan. Nanti kita pantau dari sana. Oke.
Langsung tabau. Mantap. Poin lagi kita coy. Oke, mantap. Oke kawan-kawan, kita udah tapau ya. Ini barangnya, barang bagus, langsung nempel pas mendarat di racik. Oke, kita bungkus. Oh ya,